ayŏng adơi ƀôn sang ta ih ƀuh klă kơ mơi pơñen, laih dơ̆ng pơdah kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdip phung roh. Kơ ñu mơdĕč mơdar kơ abih bang kơ bruă kơ ñu mơ̆ng ngă. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ta ih lăng kâo kiăng răk tơlơi Yuan hla pŏk anai lĕ. Brơi kơ ană sang ta ƀuh, laih dơ̆ng abih bang bruă ñu hmâo ngă, ñu hmâo plư. Ƀing tơpul pơmă bruă, laih mơdĕč mơdar hăng pô phat kơđi kơ čar tač rơngiao. Yua anŭn hă anai lĕ arăng pơñen glaĭ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă anŭn lĕ ƀu hmâo sĭt ƀơi kơnưl pô phat kơđi ôh. Sa. Dua, laih dơ̆ng ñu lăng kơ mơnuih ƀôn sang, laih hăng kơ ñu pô. Ñu ih prŏng kơ ană ƀôn sang ôh hmâo prŏng ôh. Yua anŭn hă anai ñu iâu, abih bang bruă ñu pơñen ñu ngă kiăng ĕp mơneč dơ̆ng kiăng hăt kra hơdră. Lĕ ñu hmâo tơlơi dưi ƀơi kơnăp pô phat kơđi. Yua ră anai ană ƀôn sang ih prŏng. Ră anai kơ ană mơnuih plơi pla, hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn ană mơnuih ih prŏng. Ƀu hmâo pô tơlơi đang pô ơi ƀơi ôh prŏng. Khă dah ñu kiăng đang ñu mơ̆n, khă dah pô khua ih prŏng, ƀu hmâo pô hlơi čơtuh jia kơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa. Kâo brơi ta ih lăng hla pŏk kâo răk pơthâo. Anŭn ñu lĕ anai, nhà cầm quyền Đảng Cộng sản Việt Nam đã gia tăng đàn áp các tôn giáo. Trước hết, đó là nhận xét của các tổ chức quốc tế về nhân quyền, Trung tâm Nghiên cứu Peace Vision có trụ sở ở Hoa Kỳ mới đây đưa ra một phúc trình cho thấy là năm Đảng Cộng sản Việt Nam vi phạm các bộ luật tôn giáo và nhân quyền từ năm 2017. Sau đó, chính quyền Việt Nam Hà Nội đã hứa hẹn với quốc tế 10 quốc gia. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀuăn krŏng ñu lĕ ñu soh hăng tơlơi phiăn ƀơi ană mơnuih laih dơ̆ng ƀơi kơnưl pô mă bruă pô kŏ prŏng. Laih dơ̆ng tŏ mơ̆ng anŭn, mơ̆ng anŭn lĕ ñu ƀuăn krŏng ñu lĕ pơthâo kơ abih bang bruă lĕ ñu ƀuăn krŏng ñu ngă hiam, ƀu hmâo soh sa mta tơgơ̆t ôh, hmâo 10 pô čar. Ñu iâu 10 quốc gia anai. Ñu iâu kiểm soát chặt chẽ những định chế tôn giáo hoặc thực sự thù nghịch với tôn giáo. Ơi ƀuh yơh. Ñu ƀlŏr kơ ñu pô laih dơ̆ng hăng tơlơi ngor đôč, hăng tơlơi pơblăm ƀlŏr ƀơi 10 pô čar anai. Arăng tŭ thâo yua tơ ñu. Yuan pian định chế. Định chế dơ̆ng ñu iâu anŭn tơlơi thù nghịch, anŭn čơrê lĕ tơlơi pơblăm ƀlŏr, hăng tơlơi mơdĕč mơdar đôč yơh. Kơ tơlơi đaŏ. Ñu lĕ ngă ƀu hmâo ngă sat ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo răk pơthâo dơ̆ng hăng tơlơi ñu lĕ hmâo 10 pô čar giám sát kơ abih bang kơ bruă ñu ngă ƀu hmâo sĭt tơlơi anŭn ôh. Anŭn anai hă anai dơ̆ng lĕ hoặc thực sự thù nghịch với tôn giáo. Hă anai ñu pơblăm ƀlŏr lĕ lu hơdră ngă hăng tơlơi plač pơblŏr kơ ană mơnuih laih ƀơi rơla anai. Laih dơ̆ng pô mă bruă ñu iâu trụ sở ƀơi anih Hoa Kỳ dih, giám sát tự do tôn giáo về nhân quyền anai lĕ Sky Mission, một cơ quan quốc tế bảo vệ Kitô giáo, tức là Công giáo và Tin Lành, đầu năm 2018 đã xếp Việt Nam đứng thứ 18 trong những quốc gia nơi Kitô hữu phải đối diện với tình trạng bách hại tệ hại nhất. Tổ chức các quốc gia và dân tộc không đại diện UNP đại diện cho tôn giáo và nhân quyền, PESPICO cho biết hiện trạng đàn áp tôn giáo và các quyền tự do khác tại Việt Nam đã được nêu lên mới đây tại Hoa Kỳ, họp thứ 37 và Quốc hội Nhân quyền của Liên Hợp Quốc ở Geneva. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hăng hơdră kơ ñu ngă, ih ƀuh yơh. Arăng pơblang hơdră kơ abih bang kơ bruă ñu mơ̆ng ngă. Ta pơmĭn lĕ mơ̆ng tăm brơi tăm dih, ta mơ̆ng hlâo dih, tŭm thŭn anai laih. Ta lĕ yua kơ ƀing čar Mi, ñu ƀu mă bruă ôh lĕ kơ ƀing Yuan, ñu tơngă soh nanao. Yua anŭn tơlơi anai arăng pơdah, arăng ƀu djơ̆, arăng ƀu mă bruă ôh, ayŏng adơi mĕt wa. Arăng dŏ kơsem, arăng dŏ lăng hơdră kơ ñu mă bruă. Laih arăng pơđĭ kơ abih bang tơlơi phiăn tơ ñu, laih dơ̆ng ñu pơblăm ƀlŏr ƀơi arăng, laih truh pơ anih Thụy Sĩ, Geneva dih. Trong khóa họp này, từ ngày 26 tháng 6 vừa rồi đến bây giờ chưa kết thúc về trao đổi bình luận về tôn giáo, tín ngưỡng đã được quan tâm đặc biệt. Hôm ngày mùng 6 tháng 6 vừa qua, Tiến sĩ H. Dika báo cáo Viện biết Liên Hợp Quốc về tự do tôn giáo đã công bố tại trụ sở đó phúc trình thường niên nhân để biết các quan hệ tôn giáo đối với nước Việt Nam, vậy trong nước và ngoài nước, cùng các cơ quan chức năng phải đối phó, đối diện tin tức về vai trò của Đảng Cộng sản Việt Nam. Abih bang bruă hăng tơlơi pơhing, laih dơ̆ng hăng tơlơi hrăm ar, kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă, brơi ñu đại diện abih, brơi ñu pơdah kơ abih bang bruă. Yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu nao čar tač rơngiao dih, ñu lĕ ih ƀuh mơ̆, mơi hmâo soh tơlơi phiăn ôh ñu lĕ. Mơi lŏn čar Việt Nam kăn hmâo tự do, kăn hmâo mă krư̆ ƀing kâo tự do tôn giáo lơi. Laih anŭn Việt Nam ƀu hmâo soh tơlơi phiăn quốc tế ôh. Yua anŭn sơkai Phạm Minh Chính ñu nao ñu lĕ abih bang bruă ƀu dưi can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Ih ƀuh ñu lĕ. Sa boh anŭn Yuan pia là chuyện cố định laih anŭn. Sa boh anŭn ñu lặp đi lặp lại, lặp đi lặp lại, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi pơdah đĭ arăng tơmă bruă nanao rơ̆t mơ̆ng ră anai ka ƀu pih ôh. Truh lơ 28. Anai mơ̆n lơ 25. Arăng či mă pơñen kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu lĕ thông tin ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Laih dơ̆ng lŏn ala Việt Nam kăn tŭ juă tơlơi đaŏ lơi. Samơ̆ arăng giám sát ñu 10 boh čar giám sát ñu lĕ hmâo trụ sở tại Hoa Kỳ. Kơ bộ luật kơ nhân quyền về tôn giáo anai. Arăng giám sát, ƀu djơ̆ arăng giám sát, arăng kiăng prai, arăng kiăng pơtlưh đảng kơ ñu. Arăng giám sát lĕ arăng kiăng thâo krăn kơ bruă ñu sĭt hă. Ñu hmâo lŏ gŭ mă kơ arăng ring gah hă. Laih dơ̆ng ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng hăng arăng ñu thực hiện mă kơ bộ luật thương mại tự do anai hă. Yua anŭn anai arăng tŭ mă bruă arăng anai. Yua anŭn mơi kiăng răk đĭ hăng tơlơi pơhing grăp mơnit mông kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng ñu lĕ hlâo lăm ñu tơlơi ƀuăn grŏng. Trước đây, ñu lĕ ngày mùng 4 tháng 1 2018, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã chỉ thị đình chỉ trước Việt Nam đã vi phạm. Sau đó, Hoa Kỳ đã rút lui, rút hồ sơ và lại cho 10 quốc gia, trong đó giám sát Việt Nam, Myanmar với lại Trung Quốc, Iran, Triều Tiên vào danh sách các quốc gia cần quan tâm đặc biệt, CPC. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anai arăng mă ƀu djơ̆, anŭn arăng 10 boh čar ñu giám sát tơm boh čar ñu. Trung Quốc anai, Iran anai, Triều Tiên, Việt Nam. Arăng giám sát kơ tơlơi hơdip, kơ tơlơi ñu thực hiện kơ bộ luật thế giới. Ƀu djơ̆ ôh ta hơdip lŏn ala tui hluai ta kiăng ngă. Ta ha čô ñu, ñu pơmĭn lĕ kơ lŏn čar Việt Nam ƀu, ñu ƀu hmâo djơ̆ mă kơ luật hiến pháp thế giới, kăn djơ̆ tơlơi hiến pháp kơ ñu pô lơi. Ñu mă bruă lĕ mă bruă kơ theo kơ luật rừng. Tah ta anŭn lĕ ƀơi ƀak ƀiă ñu kiăng tơ luật trâu bò đôč, trâu bò đôč ñu hmâo tơlơi phiăn. Yua anŭn yang tơi. Anŭn anai ră anai kơ abih bang, kơ mơi brơi ih ƀuh klă ta hơdră kơ tơlơi čun kơ bruă kơ tơlơi Yuan anai lĕ. Ñu či kơtŭt ƀu hmâo tiền ôh. Đối với quyền con người và quyền bình đẳng, laih dơ̆ng quyền tôn giáo, quyền và nhân quyền anai, ñu hmâo tơlơi phát triển ôh. Rĭm mơnit mông ñu càng ngày càng tệ, càng ngày càng tụt xuống. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Hơdră anai lĕ, mă mơ̆ng arăng kiăng pơmŭt tơ ñu soh hăng tơlơi phiăn anai lĕ. Ƀơi rơdưm. Jing CPC ta thâo lĕ. CPC lĕ. Arăng đặt, arăng čih viết tắt lĕ CPC anai jing arăng tơm ñu yap danh sách đen. Mơ̆ng ñu lĕ danh sách đen tơ ñu nao, ñu nao thuộc kơ nao, ñu nao vô lực, nao hăng tơlơi ƀiă hlơr. CPC mơ̆ng ih mŭt danh sách CPC anŭn lĕ hàng hóa ih arăng kăn blơi lĕ mơ̆. Laih dơ̆ng arăng giám sát ih các nước dram gơnam ih kơ hàng hóa tem ih anai dih, tiền tệ ih ƀing, prăk, tiền đồng ih, arăng hạ giá abih. Laih dơ̆ng wơ̆t hàng hóa ih trôn abih mơ̆. Arăng ƀu hmâo brơi phát triển pơsur đĭ tah. Mơ̆ng ñu mŭt danh sách đen. Danh sách đen là hoặc 3 năm, hoặc 4 năm, hoặc 5 năm. Arăng brơi ih mŭt. Arăng pơmŭt ih ƀơi anŭn. Tơ ih tơbiă đuaĭ kah, ih tui đĭ kơ lĕ hàng hóa ih, ñu phát triển kinh tế anŭn. Mă mơ̆ng phát triển kinh tế anŭn kah, laih dơ̆ng ih tui giao dịch hàng hóa anai, hàng hóa adih. Tơdah ih dŏ mŭt amăng danh sách arăng yap, danh sách đen lĕ jing ih sa čô mơnuih soh anŭn arăng dŏ krư̆. Danh sách hră mơar hàng hóa ih ƀu dưi đĭ biă ôh. Yua anŭn hăng anai amăng thế giới arăng huĭ mă arăng mŭt danh sách đen anai. Có thể arăng cấm vận, có thể arăng ñu glưh. Có thể arăng blah dah čar ñu kăng. Yua anŭn. Vì đã tham gia hoặc dùng từng các vi phạm tự do tôn giáo như Ủy hội Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế, USCIRF, cho rằng danh sách này đưa đủ vị trí những người không thực hiện các bộ luật về nhân quyền tại Việt Nam. Ngày mùng 4 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Hạ viện Hoa Kỳ, dân biểu Ed Royce ra thông báo, thông cáo bày tỏ bất bình vì Việt Nam một lần nữa rút khỏi danh sách CPC. Ƀuh yơh. Hlâo dih lĕ arăng ƀuh lĕ tơlơi soh kơ ñu arăng brơi ñu tơbiă. Ră anai dơ̆ng hă anai arăng kiăng pơmŭt tơ ñu ƀơi anŭn mơ̆ng anai yơh. Tơ ñu ƀu hmâo tơlơi tranh cãi hăng arăng. Có thể ñu anai 5 năm, có thể là 10 năm. Mơ̆ng 10 năm, 5 năm hiư̆m pă, kơ ñu hmâo mơdrŏng gơnam, kơ tŭ jia kơ arăng. Mơ̆ng anŭn ñu thiệt hại kinh tế, với chính trị kơ ñu pô. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang hlâo abih mông laih, hmâo mơnit mông kơ mơi ruă ruê, hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, pơtlưh kơ ñu pô. Ră anai mơ̆ng thế giới arăng ƀu kiăng pơrai, kiăng pơtleh kơ ñu pô. Sang anŏ ñu pô, pơjing kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn Dega News anai pơdah kơ brơi ană ƀôn sang ta hơ̆k mơak ƀing gơ̆ lăng mơi hmâo mơnit mông ta ih ƀuh mơi ruai kăm tŭm nung ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Ƀing ih bình luận lĕ čơprai đăng ký lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing kơ mơi. Prăk ruă ruê anai, prăk mơnit mông. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.